Hodi hodi. Oh! Hey, karibu sana. Inchu, inchu, inchu ngotebi. Karibu surprise. Karatiga. Hey! Hey! Sieka buya abanto mbara. Hey! Surprise. Hey! Hey! Hey. My best baby, you know. V and E, you know. Naimete ebinto biria oanchete. Oh, oh. Surprise. Karibu, karibu, karibu. Naki ondete by the way. Karansa. Tokong'anyereria. Karansa. Ai, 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 ogatiga nagochoka. Naki oroche ebinto bire iga. Yaani rero nakomeseria emesa eh. Naki nagotebia tingokora naende chidakika isano otaraikombine. Gwakora egento kia maana rigereria bono, kera egento nkere emesa igoro iga iga, ekio oratake koria mh, tuko na juice, juice, Wow. wine, noroche buna twanchainie ehe. Alafu, Alafu wow. wait wait, kuna mkate, kuna chai, yaani ke agasukari nkare iga iga, kogotaka omente eflavour, yaani rero na yaani na make sure narosire mwa, how do you like it? I like it baby. By the way, hmm? Naki nagotemba but I love you so much yangotia nkwanchete mo baby no. Naki nateba ng'a rero aro bakamiokete aye kati naye Gwakora nkoona one buya. gotenena. Gwakora buya. Bono, nki oroche togochakera? No, ntogochakera drinks. Totone toraragera torakong'a kabisa, Ah, no. tochwate ebinto. Kwanza omanyete kero eke ninde nimbe comfortable bori. Nakoigwete eh? Nakoigwete yaani? By by the way bono, tochake kono tochakere endagera torakong'a kwanza, ara bonsi togende torare ritandiko nsa, tochake egasi. Sawa, bono tochakere echae na omogati eh? Torakong'ana aye noroche ehe. Mbekera ake echae kwanza ndanywe. Sawa. Kwanza echae okore korosi. Ai, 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 ai. Tangobekera aye. Naki Yaani okong'a rero surprise gati yaani- kwagonta ina korogoro onya gosibia enda kabisa. Yaani rero natoka Nari yaani. ngocha nainche nakobekera omanyete egento nkere bakobeka igoti eh. Nari ngocha igaa, na nainche nari ngocha buya omanyete bono naki by the way. Here is the Wow. cup of tea. Wow. Karibu sana. Thank you, Kanyakumira. thank you. Hey. Alafu kuna mkate hapa. Yaani rero na make sure yaani nkoroseria ebinto yum yum yaani. Nakoigwete echae eywo lakini. Tindi gokwana inche mbate ebinto togocha to- to- togokwana ekero twakorire, naende togocha gokwana na naki ayayayaya. Bono aye, omanyete naye omogaka gose, okorachaka, ora oraigwe naki bigocha, alafu makobwati torochi? Smart smart, chaka karibu. Lakini omanyete okogokia sana. Karibu omogati oywo. Bono omogati oro omanyete oro tokoragera kabisa, toma I don't know. Aye ragera naye omogaka ntete totware chinguru kabisa eh, tomanyeti buna. Amang'ana aya nonsi ntwakora, bono omanyete bono ase twaikire nokoragera kabisa, obogima obo nokoragera, ntobwati stress, omanyete chi emipango tobwate nemenge. Ee ragera aywo oigote kabisa kabisa kabisa. Lakini ekio tanteti korwa igoro nonye bienda bwango. Yaya esurprise banto mbare gotebigwa aye bono kwatigete ensari esurprise esurprise kwatigete ensari. Aye nkoria otokora kwa Ah tokorobia nagotenda bono omanyete ng'aki ogochandeka yaerie. Gose nabo igo. Bono naende bono iga, amang'ana okonya yokonya kominyoka aria aria mochie aria maate nto ntaete konya kominyoka rosana ime. Bono nigo ntimanyeti naende egari tokorosia na endege. Yum yum yaani. Nakoboria, ekero naende narora. Gose ninche bweka, inche naye, yaani nakoroseria eparty, bono aye eparty abageni ngocha, yaani eye bono ekorokwa romantic, romantic party Bono. karatiga romantic party, eyane inche naye, kwarorire bono oria taiyo orenge gotatiga inche naye. Ng'aki akogwanchera? Ng'o? Aunty ao. Kamati yane, kamati yane ah. Bono aye torochomete buna twachaka naye ebinto mpya mpya, kera egento ere mpya Inche na mokamati yane siku hizi twanchaine, omanyete tori moiseke ominto bono, tochi buna amageta are omonene ase ende. Omochanto oyo. Buna amageta are omonene ase ende, bono inche, oria na omosike ominto omonene, siku hizi tore buya yaani amang'ana are shwari, amang'ana are amaya kabisa pi. Kwanza naende, Kwanza moche kwanza ase karambe ebinto karambe bionsi pi. karambe kere. Karambe kere. Ntigeti yaani oragere okong'e. Bono nigo chibesa echi ogakora ebinto omanyete naye togonsurprise mono igo, togonsurprise no. Ntigete oragere oigote, okong'e kabisa, sawa? Ntigete okong'e yaani eparty eye naye naroseri. I can see, I can see you love me. Nabo oteba egesongo. Ngwanchete Na- kabisa. na- Ragera, ntaete yaani okong'e, yaani yaani mapenzi yane asore, yaani ngwanchete kara kara inche kara inche kara Kwanza ndiangotebi, maete timaeti eye ng'ai tochi koenywera timanya yaani timanyeti ng'ai tochi konywera egento ekomanya. Hey, tari kiyoka, naende nkarosetie epete asande, togocha korwa iga, tokobogoria, togenda naende asande, yaani riria ntwe toispoil intwe togospoil kwanza, tari intwe aye kwanza. Nakwete bikotumboka. Nakwete. Ebinto naki bigwansa iga. Yaani, Omogati ki oyo? omogati oyo, okorokwa na ken. Okuna Transil. Soma buya lakini gose naende nochiete esukuru lakini soma buya. Tanzil. Baker's bread. Naki oroche? Yaani omogati Joyce. ogwansa. Noroche lakini buna ogoturumboka. Ogwansa. Yaani Ogoturumboka Tanzil egento. Baker's bread. Tanzil Omogati Baker's bread. white Wow. bread. Yaani ogwansa. The best Joyce. The best Ala- what? Alafu the best Joyce. The best choice. But but you are my best, you know. Ala- Alafu my Yaani rero kwamua nkore. Alafu juice nerega. Eye bono ekorokwa go fruit. Mango fruit Inki eroseiri? drink. Yaani eroseiri mango. Mango ninki ase ekegusii? Mango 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 ne riembe bono. Mango ne riembe. Ekorokwa ego fruit, ego fruit bono. Yaani ebwate chi ingredients. Yaani Ere ekwansa. ng'ai ekoniwa? Okoenda supermarket ende yonsi, gose chiduka chinde chionsi nchibwate go fruit. Bono aye okoenda iga aria eduka, gose esupermarket gwateba naki, ntagete edrink ekorokwa efruit drink ekorokwa go fruit. Ramenta tansilire. Menta menta kabisa, ntagete yaani oragere oigote. Ebinto ebi bigwansa. Karanche omoga Ebinto ebi. Yaani Ebinto nabio ebi. Ntagete? Ebinto go fruit. Noche lakini Tanzil Oyo plus e go ngosamura. fruit. Yaani mpenzi one aragere igotatuare Omonto naye. chingure. Oh. Ntete oragere. Bono. Omanyete iga iga ebinto ebi bionsi Ritandiko pi. ndiro. Noche ebinto ebi bionsi pi. Nagora. Tware nse. Nagora yaani nareta iga natioka matiani buna twanchaina.